ka channel min lo thir sak thin tu te zong zong du sakna chi bai thaber kan buk le cheu Mizoram Savamoi te part 3 han en le tai la a thei ang to ka phak ang tok te a thla ka lo lak ve to atangin han soi chho le mai la a tha nge ole tu na mi hi don tliang Savamoi em mai ani ya don tliang hi vakul thachang dol tu ani e te anti thina kan pi le pu te chuan vakul lom na bula hian awm ve du khop mai ti chuan sap ming hi common green magpie anti ya savalal ve pol takani vaterual hian le bazar te hian an zui deuh du adua thina ni le tuna lo lang le ta hi kai kuang ral te pok an ti maya kai kuang ral a hian a te pol takani a hei aya te hi dwarf kingfisher a awm le a chumi ti lawa chuan a te perpol ani awme sanghat te kai kuang te khang chi luyami te kha ai thin ani a common kingfisher an ti ya Mizoram moi tu du om tak ani le tuna lo lang le ta mitsen ram mai hi azuru ya wanga mitsen ani lawa siam tun aduan dan renga amit lo sen ve ni moi em maya than tha an ti ya asi drongo ani ya vakul te nen khan family khat deuh an ni ya an moi in an du ame mani le tuna lo lang le ta hi mute ani ya hei ti hian hnung lam alanga ti chuanin amalam po ti hian kan nun ti lang tel bokanga amalam panghi tial moi dan khop maya mute hi kan nei ve nuala hei hi sikra an ti deuh thin kha ni ya apian hi moya amit poison ve ram bokani huai sen viau bokin ka sia ole tuna lo lang le ta hi savapol moi tak mai hi vapol kan ti moya a ming dang sia kan lo om mai thei boka keni jan vapol kan ti mai thina Vardaiter flycatcher ani a classic lama hian Mizorama kan hmu deuhin ka sia tun hai chawa hianin sabatha la ten ka chuak khat deuh hleka ka hmu tam talo viau mai ole tuna lo lang le ta hi vapui an ti kha ni a amoi khop maya vapui hi Indian roller an ti ya vapui hi chi sang te po oma heti ang lo chi po hi Mizoram hian kan nei thovin ka sia sava moi le duom tak le alian ve pol tak te po ani in ka sia sava duom tak ani tuna kan mule ta hi kil thei shok kan ti kha ni a common hok kuku ten ti kan an ti ya ti chuan kil thei shok hi mak ve deuh chu ama bua op ve ngai lova savate bua atui topa ti chuan an ni chuan an chom seilen sakta thina ti chuan savabu nei chung zong hian kil thei shok hi aron ram ve char thung thin ani tuna mu kan mu pian nal zet mai hi mu kan mu nei zinga hian a pian nal ber mai nge mo ka ti thina khuai mu te an ti ya mu khuai la te pon ti boka oriental honey buzzard ani ya moi me mani khuai kha a be thina ala ve thina ni mu nal le mu pian nal tak moi tak ni in ka sia tuna kan hmu le tak te hi thalak chu fia lu tuk lo na in a hriat thei thowa kan han nga ya tui varung kan ti maya hei rei e ka ya kalak ani ya tian tui a hian lilu zek thina engeng mo man ve thina ni ang brown dipper ani ya sap ming chu Mizoram a hian mu tur atam tawak lo khop mai brown dipper tui varung te hi tunami hi tui sava lam chi khat tho ani a vachal de an ti maya ti chuanin
a moi em maya pian te hi nal re boka a chal hi awarwa a ti chuanin hei hi white cap red start na ri e kai vela khon kan hmu tam thin viau mai sava moi le duom tak ani chang ton tir han sen te a moi em ani le hi chu kan thret tlang pui mai theya chin rang kan ti kha ni a then chon lui dung chin rang te pon han ti deuh kher kher thina ama ro chu chin rang ti kha hming ani mai folk tale an ni hemi folk tale chin rang chi hi kan nei nual maya spotted folk tale te ka tiang chi chi sang sang kan nei folk tale zinga pakhat ani le chin rang hming pu tho hei hi chu khomwal chin rang kan ti ta kher thina oriental magpie robin ani savasham thiam le sa ram nal mai ni chol ring ai he na ram nal ma mai mo te ka ti chang ka nei thina ni sin tliang mai jing wa triana anon ram hi amoya mi hring te na khosa ani boka khop mai le tu nami kan hmu le ta khi vate tharang kan ti mayang chi te kha an ni an har vet vet khop maya leaf warbler an ti maya hetiang chi te hi sawa kan nei nuala an hmu nom rewin an che te hi alak fu mai pon har duang reng khop maya ei van nei thak takin thang reng ve fa hian kan la theya alom khop mai tunami hi bazar ania bazar a hian zar pui thi or kan ti kha kan nei boka chu chu alian hret bok ta ti chuanin thi ang hian ti hian ngonga hian or kal boka chu chu necklace loving trust an ti ti chuan alian le te khan oma greater le lesser tin sap ming chuan an then mai ani ole tunami hi chol ring kan te khan ta chol ring po hi chi sang sang kan nei nuala leaf bird an ni orange bellied leaf bird kan ti te le khatian chi sang sang kha kan nei nuala chol ring pakhat chu chung jinga mi chu hei hi apa ni tu na lo lang me ka hi chol ring hi sawalar ve tak moi tak ram thiam ni bokani kan hmu le ta ka hi tuiva ar ngo nan ti maya cattle grade ania ti chuan heng ho po hi intermediate grade ti te grade ti te an ve nial boka kan nei ve nual boka khunglai kol si district bu changphai ti vel bor anga khwanin an tam mu turan tam khop mai savadu om tak an nia an varnal bokani tunami hi fiam thu in va cartoon te kan ti fiam thu trina am a mel hi a cartoon de uriawa thizil ania helmet khumang deuh te hian a awm ve lewa savamoi tak mai ania long tail broad bill ania an bu hi thinga hian a in khaya a mawi boka zoram moi tu savadu om tak ani tuna kan hmu le ta ka hi ngalwa pual ania ngalwa pual ho hi a chi sang kan nei thomaya heng ho tunami kan hmu ta ka hi white brown skimitar babbler kan ti kha ni heng lo po hi kan nei thowa an hui rong te po nang lo then chu sen te po oma sava huai sen mel ta kan ni an nung chang zero chu thui tak ka hrelu tuk chuang big lawani tunami hi bong chi khat an nia bong te po ka ti mai ke chuan ami zo mingi wa chi kan nei lo ani mai theya Rosie Minivet ania ti chuanin Khulai Forest Training School campus an compound chunga kalak fu ve hlau ania la mizo zinga la fu ta kan tam lo khop mai ke point chu mi bak chu ka hmule to ngai lo reng reng ani le tunami hi bi ai ral an te nia bi ai kha thang ania
be ai ral ni da na kha ka the thiam lova thang kha asut thiam nge ni ka the lova be ai ral an de ni ya Rufus Belit Nil Tawa ani ya sava moi tak ani dum deleng te nen hian anin ang te trepa adota hian dum deleng alo lang dona ti chuanin a hria than thei mai ome hei hi vadum deleng kan ti thina dum deleng ti ringo da soipo an om boka sava moi takani mau hun kar vela tele hian a om du khop maya sava moi ani ya blue throated flycatcher ti na sap ming chu an vua sava moi le duom tak kan zoram moi tu ani ti kha threngila a tha ome kan hmu le ta ka hi ramparwa ania ramparwa hi an thok chak khop maya bei fo zel mai thina emerald dove an tia heng ho zinga hian dove ho chi thu ro lampang kai hnoi dewa hian amoi berem mo ka tia ramparwa sa tui hle ti teka tun hma mi zo zer lai te chuan omani ome asa tui lo chu kei chuan hrelovani tunami hi changsen kan ti khani ya ka thala ka hi a fi al tuk lo na achu amoi em thowin ka sia maroon oriole kan ti ya savamoi duom tak mai ne ya a pian te a mui om dan te heng vel thi amoi ri ti hen ka sia a huai mel te po hian ka hre boka heng parzu tan ve thin na thela te nen ole tunami hi call hawk kan ti kha lo ni le ta call hawk hi red hornbill ania mizoram kan sawa jing alien pol ania kan pi le pu te khan call hawk mo hruai te khan soi thina mo khan lo hruai thin reng nge ni kan selowa an kal lam hi pathum an nia an hol lam hi pali an ni ta thina ni ti te an soya lo ni tak tak te poni ma na le khang ho te kha ma kan thir ho thei te chu ni sela adang te po thlir ho zel kan la tu manga thlir tu zong zong te du sakna chi bai thaber kan buk le veka che u